Norok tini video ni thumbnail tei title nugwi kaham khe saimankha na, teibo chwng chikonsa sanai. Tini ni story wngkha belai uansukmung kotor. Abono kaham khe khwnai saimandi, belai uanamasingcha o kok. Abo wngkha bwrwi khoroksa chwlano hamjagwi kaijakna hwnwi chwlani nogo thang tongwi kha. Phiyaba tabuk hinkhai o bwrwi saimankha bini hamjakma chwla HIV rog eba positive wngjak hwnwi. Chwla tangwi HIV rog manjakha hinkhai agi manwi hamya drugs rok chama bagwi tabuk doctor naijakphuru HIV positive manjakha. A bagwi bwrwi tabuk uana chinta kwlaijak, khoroksa HIV rog manjak chwla bai bahai khe thwiyasakni bagwi nukhung songsar khaui thanai. Tei bini joto dolrok bwrwino sao, a chwlano yakarwi ridi eba kagwi ridi hwnwi. But bwrwi bo hamjagwi thangma manwi tabuk yakarnai da yakarya, tamo khaini khaiya, mungsa uansuk manliya. Hinkhe phaidi chwng tini kaham khe saimanlaino o bwrwi tangwi eba bahai khe atwi hamya chwla bai kubulwi tongna nangkhana. Bini story ni bisingtwi o bwrwi jotono chikonsa message rikha, sikla sikli puila nuklai hamjakna swkang ani story no swkang khwnai buji naidi, olo ani kwpal kahai kebo ta manthung, o bwrwi atwi khe sakha. Hinkhe o bukhukni story ni bisingo tamo tong, abono kaham khe saimana bagwi A Secret Life Diary channel no paithak jora kaham khe naidi, buji manai. Puila swkang chwla bai bwrwi borok kaisa kalbari o thangwi nuklaikha, abo hai kheno khoroksa tei khoroksano borok hakchalni simi nasiklai mwnwi tongkha. Olo kalbari eba kaimung pandorok paiwi bwrwi bini nogo thana hwnwi bus kasana thangkha. Aphuru chwla o bwrwino rwtharwi eba bwrwini ukologo thangwi bwrwi bai kok sakha, "Khwnagadi, kisa nwng bai kok tongo," hwnwi. Chwlani ringma khorangno khwnai bwrwi bathagwi a chwlano sakha, "Tamo tangwi ring?" hinwi. Aphuru chwla sakha, "Nini phone number ano kwlangwi de mano, tangwi hinkhai chwng tei buphuru malaino kebo saimaya. A bagwi chwng haino dol wngwi kok simi salai tongano," chwla atwi khe sakha. A jora bwrwi bini phone number rwui rikha tei sakha, "Ang lerwi tongkha, olo khe ani bus gari bwskango seat man glak se. Olo ang nogo thangwi kok salaiano." Bwrwi abo kahai kok sai bus gari bisingo habwi thangkha. Aboni next day chwlano swkang o bwrwino call khai bini sinimung sakha, "Hello, ang se Rajesh, miya kalbari jaga nini number narwknai muitu da mankha, sida sinikha?" Chwla atwi khe sakha. Aphuru bwrwi sakha, "O i sinikha, bahai kaham da, tamo rok khai tong?" Bwrwini kokno khwnai chwla chengra kubui bai sakha, "Ang kahamno tongo, haiphano nwng ani gana kwrwini bwkha hamya wngjak." Chwlani o kokno khwnai bwrwi mwnwi sakha, "Acha, ang gana phaikha hinkhai nini bwkha bahai khe kaham wngnaisa?" Aphuru chwla teisa sakha, "Bwkha kosto wngmani abo bwkhani borokno gana mankhe haino hamwi thango." A jora bwrwi teibo mwnwi sao, "Acha, ako hinkhai ang datino phai tongo," bwrwi atwi khe sakha. A jora chwla bai bwrwi abo haikhe dol hwnwi kubui tei chengra phatara kok salai thwnglaimang borokni friendship 2 mas jora laikha. But salsa chwlano swkang o bwrwino hamjago hwnwi sai rwkha. Aphuru bwrwi sakha, "Nwngle ano thwngwi se tongna ang bisas khaimaya." Bwrwini atwi kokno khwnai chwla swmai tangwi sao, "Ang chalak saya, kubuino sao. Ani kokno bisas khaidi, promise no," chwla atwi khe sakha. O chwlani atwi kokno khwnai bwrwi bo bisas khaikha, a bagwi bwrwi o chwlano hamjakna swkang kwbangma question eba kok swngo. A kok wngkha, bwrwi sakha, "Nwng manwi hamya drugs tablet rok da cha, tei chuak biri aborok mungsaswk manwi hamya cha da cha, thik khai sadi." O bwrwini kokno khwnai chwla sakha, "Ang abo kahai manwi hamya rok chaya. Aborok chakha hinkhe thwina lama se. Ang saiman tongtwtwi tangwi manwi hamya chanai. Ang atwi rok chaya," chwla abo haikhe swmai tangwi sakha. Chwlani kokno khwnai bwrwi sakha, "Ako atwi manwi hamya rok ta chadi, jodi olo phano chakha hinkhai ang nwng bai tei tongya, ang kagwi thangnai, tangwi hinkhai ang abo kahai phaltu chwla rokno ekdom naslero tei ani ma babu bo chajakya," bwrwi atwi khe sakha. Aphuru chwla sakha, "Ako ang nini kokno kunu dino pokya, bwkhao muitu tongnai. Ang atwi hamya manwi kunu dino chaya," amtwi khe chwla sakha. A sal a jora chwla bai bwrwi borok hamjakna swkang kwbangma kaham hamya kok salaimani bisingtwi paithago borok khoroknwi bujilai kha baksa khe hamjaklai thangkha. Chwla bai bwrwi borok hamjakmani 1 month eba 1 mas wngma yagulo chwlani nogo joto saimanwi thangkha. A bagwi chwlani buma bupha jotono chajaklai tongkha o bwrwino. Chwla nokni borok chajaklaima bisingtwi salsa chwla o bwrwino sakha, "Chunung, nwng ani nogo phai tongphaisidi, tangwi hinkhai ani ama babu nwng bai malaina muchungjak sukha, a bagwi ma babu sao tubui phaisidi," hinwi chwla atwi khe sakha. Chwlani o kokno khwnai bwrwi bo puila khai a chwlani aro thangnani gosiya wngwi tongkha. Haiphano chwla bar bar hamjagwi request khaimang, aboni last phasingo hinkhai o bwrwi thana gosikha chwlani aro. A bagwi aboni next day chwla o bwrwino direct thangwi nahar phaikha bini nogo. Abo haikhe a jora khoroknwi kha baksa khe tonglaimani mas kaisa jora laikha. But tabuk hinkhai o chwla horo chuwak nwngwi phaikhe daily bwrwino yak tisai bunani chengkha tei alka chwlarok bai bwrwino risi twiwi daily kok hamya bukhuk hamya karwi kutukjakmang tongkha. O chwlani amswk satokjagwi kosto rijakmano soimaya wngwi aphuru bwrwi sakha, "Tamo nwng drugs da chawi phai amswk kobor waija? Nwng ba agi khe chuwak biri nwngya phaltu tongmung tongya hwnwi swmai tang bwlasa. Tabuk khe daily chuwak kephek phaiwi ano buna mano haida, aboni bagwi de ano hamjagwi tubu?" Bwrwi jolijagwi sakha. A jora chwla sakha, "Thur sinal, nwng ano nini mokol bai drugs chama da nukha? Nwng da ano abo kahai hamya kok sanai?" Chwla athikhe kutugwi bwrwino teibo yak tisai bukha. But kubui kok hinkhe chwla tabukbo manwi hamya eba drugs bai kubuljak. Phiyaba o bwrwi khe aborok saimaya. Kintu ba tabuk last phasingo hinkhai o bwrwi saimankha bini chwla drugs chai HIV rog manjak, abo tei hamya hwnwi. Tabuk bwrwi aborok saimani belai kirijakha o chwlano. Phiyaba o bwrwi bini chwlani atwi tongmungrokno tabuk hinkhai bahai khe saimankha, abo saimana bagwi video no norok paithak jora kaham khe naidi. Phaidi teisa chini main story o. Bwrwi daily bini chwla bai chuwak nwngwi bujagwi satokjakmang, hor wngkhai kapmang mokol mwktwi thakya. Haiphano bwrwi bini chwlani tongmung hamyano nogo eba phataro kebono kunu mungsa saya. Tangwi hinkhai bwrwi uansugo tongthai nok yakarwi o chwla bai kaijaknai hwnwi se bini aro phai tongphaikha hinkhai tabuk kisa misa walaimani bai breakup eba kaklai chaya. Jodi nogo phirogwi thangkhe bo ani ama babu tamo sano, abo angno belai lachima singcha wngnai. Bwrwi saichung a kokno uansugwi bini chwlani tongmung hamya kok kebono kunu saya, bwkha bisingo simi sakni kostono kholobwi tonikha. Bwrwi bai chwla hamjaklaimani bisa eba bosor kaisa laima ulo salsa chwla ekdom sak hamya wngwi sak kwlwi lumkha. A jora chwlano kwbangma lummani tablet eba bithirok bai charkha, haiphano o chwla lummani komya eba hamya. A bagwi chwlano nokni borok parani hospital twlangwi doctor nairikha. Aphuru doctor o chwlani buma buphano kok swngo, "Norokni cherai agi drugs rok chara cha, tabuk bura cha?" hwnwi. A jora chwlani buma bupha sakha, "Ih, agi kisa chakha, haiphano tabuk chaliya, yakarwi rikha." Chwlani buma bupha a doctorno athikhe sakha, yang tei khaksa bwrwi bini bwkra bwkrajwkni khugo bini chwlani ati drugs chao hinma kokno khwnai bwrwi teibo uanajakha, tangwi hinkhe chwla agi swmai tangwi sama tongo, "Ang atwi manwi hamya chaya," hwnwi. But tini khai abo tamo khwnama kwlaikha, bwrwi abono uansugwi siring khe chup wng tongkha. Buma buphani kok khwnama ulo aroni doctor sakha, "Norokni cheraino tabuk blood test khaina nangnai," hwnwi. A bagwi aroni nurse o sak hamya kwlaijak chwlani blood eba thwi nawi blood test khaikha. But ulo a chwlani blood test khaimani result phaiphuru doctor nukha, o chwla HIV positive manjak. Abono nugwi doctor o chwlani buma buphano gana ringwi joto report eba kubui kok sawi khwna rikha je norokni bwsa HIV positive manjak tongkha hwnwi. A kokno khwnai chwlani buma bupha bo belai uanajak laikha. Tei norok HIV AIDS rok bwswk jora tei kirima singcha abo saimana bagwi video description o link rijak, habwi naidi, kaham khe saimanai. Olo yang tei khaksa o bwrwi eba a chwlani bwrwi doctor je kok samani abono khwnai belai kirijakha. Tangwi hinkhai bini boyfriend eba bini life partner tabuk hinkhai HIV positive manjak tongkha, bo bai ang bahai khe thwiyajak tongwi thanai. Bwrwi abono uansugwi belai kirijakha. Aboni next saltam ulo bwrwi bini dol bai khoroknwi khe hospital thangwi blood test khaijagwi naikha, tangwi hinkhai bini chwla se HIV positive manjak hinkhai bini sago eba bini aro boro HIV positive wng tongkha. Bwrwi abono uansugwi hospital thangwi blood test khaijakha. But ulo a bwrwini result phaikha negative, mane bwrwini sago tabukbo solokya khu. Bini negative result phaima nugwi plus bini relationship ni joto problem saimanma ulo o bwrwino kwbangma borok sakha, "Nini chwla le HIV positive rog gwnang, nwng tangwi bo bai tongwi tong, o chwlano kagwi ridi, nwng HIV rog rok manjaknai kiriya da, ulo norokni bwsa wngwi bo borokni sago effect kwlainai." Abo kahai kok kwbangma o bwrwino salaikha. Haiphano bwrwi uansugo tabuk o chwlano breakup eba kagwi rikhai ani da chaya wngno, ang athikhe khaimani kaham da hamya wngno, bwrwi athikhe uansugwi saichung thwichai mwktwi thangjakya. A bagwi bwrwi jotono kaisa kok swngna muchungjakha, bo tabuk kaijakya swkang o chwlano kagwi eba breakup khai rikhai abo bini bagwi kaham da hamya wngno. Tangwi hinkhai khoroksa HIV AIDS positive rog manjak chwla bai bahai khe jora kolok tongwi thangnai. Ani future tamo wngno, bwrwi abono belai uanajago. Hinkhe norok le o bwrwino tamo sana muchung comment box o comment khe sadi. Atwi jora bo a chwla bai tongmani da kaham eba kaklaimani da kaham? Bomo kaham wngno? Norokni comment nugwi bobo uansugwi naithung. Tei chwng khai atwi jora abono sanai, jodi khoroknwi kubui hamjakhe thansa khe tonglaidi, eba sakni kaham eba future ni bagwi uansugwi tongkhe, atwi borok chaya bai kosto khe tongmani se kaklai kheno chanai. Abono final kok chini bagwi, norokle tamo uansuk? Video ni main kok abono siniya nukya borok bai phatsa bwkha mani hamjakmani abono wrong eba chaya. Tei norok kaham khe sai mankha na kebo chwla eba bwrwi siniya nukya borok bai bisas khai hamjakna swkang o video story jaga khoroksa bukhukni kok je sajakmani abono uansugwi yapri selaidi. Amswk khwnai sai manma yagulo phano norok kebo mistake khlai tongkhe abo norok sitwtwi sakno siya swnamma se kwlaio. A bagwi bujidi uansukdi joto Tiprasani thani abono chini chikonsa message. Tei norokbo jodi abo kahai chini joto Tiprasano atwi kok kwcharna eba message rwna muchung khai o video no share khe rwdi, abono nugwi khwnai khoroksa le uansugwi naithung. Hinkhe video no paithak jora naimani bagwi belai khe hambai.